Polísia Nasionál Timor-Leste, Komandu Munisípiu Dili, liuhusi Eskuadra Dom Aleixo, identifika kazu ema bosok sidadaun sira iha área Dom Aleixo, trata dokumentus no hatama osan, hodi hetan apoiu husi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun. Kestaun ne'e hato'o husi Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa, ba jornalista iha nia knaar fatin Caicoli hateten, iha loron kinta, mais ou menus tuku 6 dadeer, Komandu PNTL Munisípiu Dili, partikularmente Eskuadra Dom Aleixo, simu informasaun katak iha kazu burla ida, ema bosok sidadaun sira iha área Dom Aleixo nian. Entaun Eskuadra Dom Aleixo identifika tan iha autór prinsipál ne'e hela iha área Vera Cruz nian. Entaun patrulla Vera Cruz nian bá kedas iha fatin akontesimentu, fatin ne'ebé maka autór prinsipál hela iha Dare ninian, i bá foti kedas autór prinsipál lori mai halo prosesu iha Eskuadra Vera Cruz nian. Agora daudaun ita-nia parte investigasaun Vera Cruz sei hala'o hela prosesu i vítima sira hatama, vítima hamutuk 200 resin, ne'ebé maka hatama dokumentus ho osan ema ida dolar 10, para fó ba iha suspeitu para atu nune'e hodi hatama dokumentus. Ne'ebé osan ne'e sira la fó diretamente ba iha autór, fó liuhusi vítima sira-nia kolega ida. Entaun, bainhira atu lori osan ne'e ba entrega ba iha autór ne'e, vítima ne'e identifika katak autór ne'e rasik mós ninia kondisaun ne'e, ninia uma hela fatin ne'e la favoravel, entaun nia mosu deskonfia hosi vítima, entaun vítima la entrega osan ba iha suspeitu ne'e. I agora daudaun suspeitu ita halo ona prosesu i ita-nia parte investigasaun Cruz Rei kontaktu ona ho prokuradór tornu, hetan ona orientasaun i agora ita halo identifikasaun. Nune'e mós Sasin João Mesquita haktuir, durante ne'e ema bosok hela sira, maibé ikus identifika katak hahalok ne'e bosok. Dehan imi tenke halo ne'e para imi bele hetan osan, i imi iha gaji. Ida-ne'e ne'e supir. Hotu ha'u ne'e dehan ha'u mak be lori berkas sira-ne'e ba ne'e. Ne'e dehan imi tenke halo ne'e imi kiak, tanba imi ne'e la iha buat ida. Emerenciana Pinto, Santina Castro, STL News.